in vain chi bai le ule tun tuma chuan in nial na chok chuak fo thin kan khovel upat zong bible le science atangin kan thlir dona khovel upat zong a hian bible le science te na hi a in ang lawa soite ani fowa tun tuma chuan a khai rol theiang berin kan han chui dona kan han tar lang don ani chumi hmain ka channel te man subscribe saka kan video te man share sak turin kan ngen le chewa tin video te handa ngun deuh tura request te pom thina regular taka handa hi chakum viang ma sela kan thuang chi hi thon thu pa nga yanga du chen han kai kwal vela chutiang han siam hi a boi thla khop maya chutiang ti thei po ani lova azon khom chung te adap khom chung te a siam rem chung te huna du em maya chu mai ba ka ma ni mi mal e jon na kan lo boi ve boka duangin kan handa jing thei lawa in mi ngai thiam na kan ngen ma sa ani e kan khovel kum upat zong hi in nial na tam thin le a tun thleng hian in nial na top thei lo controversial issue ala ni reng mai christian te jinga hian kan khovel a thi kum sing khat ayano pang anga soina om thina ma se kan hriat tur chu bible a hian khovel upat zong han soi fak na tur eng ma om tat lawani kan hriat thei zo ka chu kum tam tak kalta atanga in tran ti hi ani mai bible le sense atanga alan danin chui hlek teang khovel upat zong bible in a soi danin bulhan tranila bible hian khovel upat zong hi aziak lo kan ti to kha ma se James User Ireland ko thana bishop ani hi sang khajaruk somni panga piangin sang khajaruk somnga le paruk khan aborala ani khan Genesis sa in thla chhonna tang khan chuya a chui thiam ma kan ti donam niang khovel siam hun chu October di somni pathum BC sangli zali pathian ni na chuya a chu dan kal mang hi adik lo chu kan ti ho lo ma se hetiang taka chianga khovel upat zong Genesis sa in thla chhonna tang rongot chuan chui chua ngai na om lo ani angai dan chuan Genesis sa in thla chhon dan hi afam kim complete em ani atia ngai dan dang le a chuan Genesis sa thil siam ni days kha darkar somni pali chi a achuta ma se ani ataka chuan heng angai ruat na te hi adik lutuk lo ni ina hriata then khat phei chuan adik lo vek ani an ti thung Genesis chung ko in thla chhon dan chungchang afam kim lo dan zia hi han tar lang le ta phot ila James Archer hian Genesis sa genealogy si afam kim to ani tima se Genesis in thla chhon chungchanga khan rem chan jok na awanga ming zia lo timayang brevity tam tak bible kan mu than tak tunlaya modern genealogy sa kan man vengai si lo om nualani entirnan he genealogical terms son and father ngai po hian hebrai tonga chuan om je dang dei anei tlat maya om zia chu son fapa ti ngot po hi kan tu te le thla te grandson great grandson le adang te akok thei tlat maya chu tiang chi abok chuan father pa kan han ti mai po hian min thla tu grandfather great grandfather adang te akok thei tlat mai bok hetiang nuai hi ani awangin in thla chhona atang ngota dik taka khovel kum chut chua chu thil har sa le thailo hul hual ani ti alang reng mai tora thiam le theology ante chuan Genesis sa thla tu te lo lang hi nam sang te an ma ni hun generation zel ayo tura zia alan chau ani ti lamin an soi mai thina hei hi apom om khop mai ti chuan Genesis sa genealogy satang chuan a chui fu thailo ti achiang ta ani ni day reizong chungchang hi han soi le photila hebrai tong hi adang lam ema mizo English Coptic le adang te a le alina angial ngana handa hian a om zedik tak a phok chuak zo lo hi atam em maya achunga kan soi tak father le son chungchang te tin entir na dang he creation day chungchang a hian lo soi le ta zelila jing sapin morning an ti te tlai evening te ni day in Genesis sa thil siama khana top zel ani Christian tam tak chuan darkar somni pali chung hi ni khat chia an da fel mi a ma se in ti le teang
Hebrai chunga ni de hian darkar somni palia mai ba ka hun bik soi hlei theilo unspecified period te morning emo zing sunrise kan ti mai po hian ni in chan na ni lo eng coming of light beginning of the day or dawning chu tiang te po chu akok thei ani juda te hian sunset to sunset ni atlaka changa atlak le thleng hian ni an la chiar thin ti shabok ta ila thome Genesis bung khat chang som pakhat atanga som pahnia chuan tin pathianin lein himte thlai chinei te theikung leya an mani chi om dan tur angara ara chunga achi om te chu chuaro se atia ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan lei chuan himte thlai an mani chi om dan tur anga chinei te thing an mani chi om dan tur angara ara chunga achi om te chu achua ta a tin pathianin ena tha ati hle a sap chongin then God said let the earth sprout vegetation plants yielding and God saw that it was good Genesis bung khat chang som phatanga som pani kha English version kan han tar lang lok ania a fia theinan helai thu hi chik taka kan zir chuan pathian hian thlai le hnim hring te kha puitling sa asiam lovin achi sit angzela siamin alo thang lian turin atia sap chonga sprout hebrai chong chuan dasa ti ania om zia chu chiak zik chor no ti na nia chu tu changa local ania pathian chuan thlai le thei asiam ho kha an mani chi om dan tur angara a para hringa thang turin than theina ti mayang khatiang mang khan thlai chi te kha atria tir ti na ni chu voinia kan huan thlai le kan thing phun te than dan kan hreveka chu tiang tho chuan ani a than ni chu hebraya dasa ti hian min hril ani hi than khat chuan he creation lai hi chuan pathian hian a than chak tira ni khat chu darkar somni pali chung khan an thang puitling vek ani an ti mai thina ma se he thu hi bible engma chan chan tur om lova ni khat na le ni hni na le ni thum na in ka reizong la kan soi to ang khan chiang taka chu tiang chuani ti fak na tur chan chan a om reng bok si lo chu mai ani lo he tiang ngai dan nei te hian bible an kal jok ma emo ati thei ti chuan thlai thing le thil dang te puitlin hun chung le ra chuak tura hun an du rei chung chu kum tam tak ani awangin he ni thum hi kum tam tak several years long ani thei ani chu thil siam chung changa ani li na le ni nga na hi chu kan kalsan mayanga a seidon lutuka ngai taila ma se heti kan kalsan awang hian ni li ni le ni nga ni po hi darkar somni pali chu pahnin han puntirila darkar somni pariat chi achia alo ni chuang lo ti mani in lo in zerve ta mai ila a thome ole ni rukni hi tlemin kan chui thui le dewanga he ni rukni hi creation day ya chuan mong vom ba anga thona very busy day ani ngai mai Genesis bung khat chang somni pali atang khan kan chhia chuan pathianin nun na nei chi sang ramsa te ransa te le bokwa ka kalchi te an mani chi om dan tur angzelin asiama chu mai ani lo adama po hemini hian siam ani boka hei hi lo da thatalogila bung ni le chang riat kha en le lok te ang tin lalpa pathianin chaklama edena chuan huana siama ami hring siam chu ta chuan om tir ta a ti kan huwa heta huana siam planted bo hi voinia kan huan siam dan nen adang lam na soi tur om chuang lawa kan huan thlai puitling chung ang tho kha ani mel tat ani a chan chu adot chia bung ni chang kwa hian heti hian kan hule a tin leya changin lalpa pathianin thingbit la tak le eimi tin reng a chauti ra nun na thingpo huan lai taka a chautir boka a chia le a thahriat na thingpo tin leya changin lalpa pathianin thingbit la tak le eimi tin reng a chauti ra nun na thingpo huan lai taka a chautir boka a chia le thahriat na thingpo ti kan hmuwa ti chuan heng thing eimi tin reng le nun na thingte a chia le thahriat na thingte po hian thanlen hun an du ve vek nge yang ti chu a rin thei ta ani bible kan hmuangin a than tir chautir grow ti ani meu sia he huana hian engtir rei nge pathianin adama hi na dang apek ma hian huan en kol tur hian alo om tir phot ti po hi hriat ani lo le bok ani
pathianin nung cha chi sang sang a siam tam zia chu kan hre anga achunga kan soita karan vul chi le ramsa te sawa te atam hle ti chuan tuna hei hi lo en chik le teang nichina bible chang kan soi bung ni chang som panga kha ilo enem ien chuan adama kha engtia reinge kha eden huana khan alo omlok to ti hriat thei ani lo zia hriang ilo chia lo pal ani poin apoi lowe kan soi fe zial thawang kan thuwe ro a sei deuh don ang ta hle mai chui tur atam me mani himle pathian thu hlu le ril tak ani ti a hriat khop mai adama kha eden huana khan darkar somni pali ni khat vel chau eden huana khan om thei lo ti hi soila a tho me Genesis bung ni chang som pakwa chang khan kan chhia chuan khang ramsa chi sang sang sawa te bokwa ka kalchi te kan la mu ve ngai lo te pon omang ramsa sawa le ransa tin reng ti mai teang khang zong zong kha an ming awu asak ta vek mai ani kha heti hian in chu teang tuilet ma ania ni khata darkar som thum ma omang poin chu chak chin ta ila chu darkar som thum chu somrukin han pun tirila minute sang khat zariat tina nia chol mi alawin minute khata ming pakhat zel phuata se ramsa sang khat zariat ming a phua man trok don tina ni ma se aboi lawang achung kan soita kang khian ni khat hi darkar somni paliya kan da theilo hrim hrima muang marin ngai to na sengin a phua ve bokang ti te po arin thiam thei ome Genesis bung ni chang somni pakhata adama chu tui takin pathianin amut thil tira amut thil lain anak ru pakhata la a mei chesiam na mang ti kan hule a heta adama mu hil po hi amurai viau mei thayani hei hi chu kan chui zui lawang evisiam chung chang hi kan thil soime ka tan hian poimo la deuh mai anei ve tlat mai a Genesis bung ni chang somni pathuma chuan tin adama chuan hei zet chu karu ang ru naya kati sang ti sanei ngei chu ani mi palaka lak chu ani awangin mei chia ti tur ani yang atia The Complete Jewish Bible a chuan Genesis bung ni chang somni pathum Judah ho an Bible a chuan the man person said at last this is bone from my bones and flesh from my flesh she is to be called woman because she was taken out of man ti in ainziaka khatia adaman evi amu masakber a far side khan ama a hong na satak mai anei ti a hriat rang maya hei zet chu tia kan lelin Complete Jewish Bible a chuan at last atopa chuan ti tongkam hi a hmanga chu tongkam satli ani haulo mai ti hi kan hrethiam ang chumo nikhat darkar somni pali chung lek alo nga chu ani haulo mai hun rei tak chung beisei nei taka alo nga fan ani jok nge yang ti hi atong kam atang hian at last ti amana tang hian achiang thei mai ome chuti ani lova hun rei lo te darkar somni pali ni khat chung vel lek anga ka ni chuan adama hian hetiang tong kam amana wang hian khovela pado theilo ber mai ani nge yang le Genesis athil siam atanga kan chui zaw na hi chu kan du tok don mai anga a khai khom nan tlem han bel le lokila khang kan soi tak zong te ba ka khan Genesis athil siam rei tak hi ni khat thu hla siam ang mai in kan hmule a Genesis bung ni changli leile van siam dan chu hetiang hi ani lalpa pathian in leile van a siam ni khan saptong a chuan in the day that the Lord God made the earth and the heaven ti nen ziaka tin ni sari ni kha ato phun po soi chuang lo boka ni dang zonga chuan tlai lama oma jing lama oma ti ani vaklain ni sari ni ero chuan soilan ani lova pathian in mal asom thu chau kan muthung ani ti chuan helai be khi chu heti hian kan khai khom theita a atira kan soi ang tak khan Genesis athil siam ni creation day te hi darkar somni pali diak ani theilo ti le hun rei tak atla jep thei jok ani ti hi ni phot mai te se petera pathi da bung thum chang ria ta chuan nima sila du takte u he thukam khathi thei hil su lalpa ngai chuan ni khathi kum sang khat angania kum sang khat po ni khat ang ani ti kan hu bok kha soitong in Bible hian kum chu ti zat chumi kum thasari na ni rokni in mihring asiama ti lam hi asoi lawa asoi tumpo ani heklo engkim hi pathian siamani leilung le chunga cheng te le a cheng lo te nen lam ti hi
a soi tum chu ani meya chu a thil siam te zinga ro pui ber ama an pui nge ya siam te chuan a thu pek zom lovin thi na suala an thia chu a fa pa mangin min ron tlan le a nun na nei to lo kha nun min pele ta hi a thulai mu ber le a soi tum ber a core message chu ani mai ani ma se chuti chung chuan bible hi a ho sa em a athukal manga tang hian mihring om tran hun tlang pui chu a chhut ve thei tlat thung si ani 1000 generation sang khat tin bul han chanila kan hriat atana poimo deuh pakhat le chu pathian khan adan le thu pek tora te kha chuan sang khat generation sang khat te hena ape ani ti hi hei hi alo peto past tense tin asoi thei tlat bok ani Chronicles pakhat na bung som paruk chang som panga chuan athu thun chu kumkhua in shereng ula chuan sang thenga athu lo pek tin kan hmuwa sam number za panga na chang ria ta chuan athu thun chu kumkhua in a hre thina chuan sang khat thenga athu lo pek chu ti kan hmuwa Bible hi omje pakhat ayatam sap tonga dual meaning nei chu ani te me umaya ma se chuan sang khat po hi sang khat chia soina lam ani lowa chuan tam tak soina ani mai ma se thil chiang tak lang tai ro chu chuan za 100 generation chu atilo phota zakwa som ko pakwa po ti lowa chuan sang khat atia chuan sang khat hne na emo a ayatam hne na emo adan thu te kha alo peto ti na ani mai jok ani Bible a in ziak miau siale ma se hei tak hi khovel thiam na science nem po kan khovel upat zong kan chhut dan a in kal lo theinan atangkai ta em si ani ole chuan khat hi engtir renge ni yang ti chu kan mi mal ngai dan thewa ain khat anga ain ang lo nuai theyo me chen khat chuan Bible ina mi hring dam hun chung tlang puya soi kum som saria tanga som ria thi chuan khat rei chunga kan da theila in chen khat chuan mi hring alo pian atanga puitlinga chiar ani thei hun thleng kum som paria atanga som ni pakhat hi chuan khat generation khata kan huam tir thei mai thei a enga po chu ni ro se chuan khat hi kumruk chunga chut chut kan om arin om lova chutiang ani ngot po chuan paruk chu sang khatin han pun tirila sang ruk kum sang ruk ayano pangchu khovel hi ani lo hrim ti na ni chu Bible a hian kum som level hi generation khat chuan khata anda tlang puya chutiang chuan lo chhut ve taila chuan sang khat mun som li chu chuan sing li alo ni ta dor mai ani sinai tlanga motion dan adon ma ka chuan sing li hena pathian thu pek alo om dei to ti na ani chu khovel than shanin om ti thu hian tarang le chunjomila Bible hian akipako in kan khovel kalphung le in her kwal danglam vel dan hi min shil lova min shil hi atum ber po ani lo kan ti to kha ma se Bible hlut na le ho sakna hi alo lang le thin si ani Genesis bung som chang som hi panga le Chronicles khanna bung khat chang som pakwa pelega adam lain lei hi then shana om thu kan hmule hlo mai tin Genesis bung som chang som hi panga tin ebera chuan fapa pani anaya pakhat ming chu pelega ania adam lai chuan lei hi thenin na om ta sia anaw ming chu joktana ania he thil thleng hi chiang le dik accurate joka khovel upat zong kan en let nan atangkai le ta em mai ani history le science atanga kan hriat chu kum sing khat le sang ni aya tamkal ta khan tui chim chin te lo sangin vur tui te chu tui fin riat an luang luta ti chuan ma na khomol pui phar duai pakhat Eurasia kha alo in thenta ti kan hmuwa kan hriat tur chu palega kumzat kha kum sang li vel kalta ang chau khan chut ania chu tak chu Bible in thla chhon dan afam kim lo kan ti tak reng le Bible lo lang hi an hun laia poimo bik ang chau ani kan ti na chan kha ni ti chuan Bible in thla chhon na kan hmu hi chu mun thuma then mun khat 1/3 of the actual generation vel chau ani ti na ni chu Bible lam chu lo du tok to mai do ni la ma sia kara soibel le zeu ngai om mai thaya chu tianga chuan kan jep le zeu tho mai thaya ni en tir nan Genesis sa gap theory te por ril ruin sharang sela
achunga kan soitak te vong reng chung khian science lam kan shoot vele thuak thung tuang khovel thiam na mang hian kan khovel le a chevel universe upat zong hi kong sang technique sang mangin chut thei ani ya chung zinga kan hriat lar tak radioactive decay dating technique carbon dating an ti bokte uranium dating an tiang chi te chung hang chuan khovela lung rok upaber anga ngai thei chu kum 4.0 atanga 4.2 billion chu tluk le ding on ti na ni ya chung lung chu kum tluk le ding on li atanga kum tluk le ding on pali point pani a upa anga chut ani ya chu mai polani lo khovel leilunga minerals changber polangai zircons sikle sale khovel chianna po chhemei mei lo turangai hi au pat zong an han chuta kum 4.4 billion vela upa ani hem mei khin kan soitak ba ka khian thaleilung arsike themte anupat dan te po te ani to boka chung arsike them leilunga lotla meteoroids kan ti te phei chu kum billion 4.56 day ani ya kum tluk le ding on pali point panga paruk tina ni chu chung chu pathian in genesis bung khat chang khata atira leile van asiam ngei po kha ani yang chu kan hria tur chu mihring om ma fe in khovel le van hi lo om to ani genesis a thil siam hun chung rei tur zia chu kan hre thiam mai ome kan soita ka tang khan ole radioactive dating rungot hi kan in nga na tur ani ho lo mai heng carbon dating kan ti te hi in nga nan ber man ero chu adik big ngot lawang helo po hi chu dan sang oma achi pachiarin kan soito lowanga scientist se chu chua sa angang hian kan ronda hlom top toang scientist ten anti ti chuan tu man kan hil ngam lo khamo thil sang te upat dan te dan sang an man ania kan han tar lang nge thaleilung khi kum billion 4.5 ni nan chuta billion chu tluk le ding on kan ti kha khovela lung upaber chu kum tluk le ding on pali point pani alo ni boka ti chuan tuifin riata sodium in che khol chu kum million jani somruk ania million chu makta duai tina nia makta duai jani somruk kum makta duai jani somruk tina ni chu a sang pola tam khop maya kum makta duai te kum tluk le ding on te ani chau maya carbon dating manga scientist nan chu dan chuan kan soita kang khan kum makta duai te kum tluk le ding on te a hol maya bible nem po heng kan soita ka tang hian kan lo sui fin thiam mayo me khovel kum chu tu ten kum sang rukvel le ka kan khovel upat zong min chut sak chu bible le science tang po in adik thei lo ti na ni ta a ti chuan ni rukni ya pathian in mihring a siam kha kum nuai li atanga nuai nga vel kalta dei to kha ani ti na ni yang ti chuan ni rukni ya pathian in mihring a siam kha kum sing li atanga singa kalta vel dei to kha ani ti na ani le anga ti chuan khovel hrim hi chu kum tluk le ding on pali point panga vel upa a da taila kan da sual lawang ti na ani le bok ome engwanga khovel upat zong te boy pui chiam nge kan ni kan ti chuan atheist le ring lo mi tam takin genesis a thil siam an soi bor banga a siam hun chung chang te an soi bor banga a thenin dinosaurs lian tak nawa longa leng lo te kha khoya nge nom ta kang te an ti thula a thenin nawa longa chang khan gangaru kha an chot thewa tuifin riat hualvel australian sot thleng ta ami te an tia chung lo po sense hiam hoin kan bible min rin sak lo pha na te ani ve khang lang bok sia chung zong chin fel nan chuan heng thu hi kan han soya ipom dan kha ni chandam na khoi boi lo tura ngai la angai dom zong ni lo la don nia ole hati cha heng kan du to kanga kan chun zom le vat don nia o